sut wyt ti, Louis? Yn dda iawn, diolch, Nia. Helo Cymru hefyd. Hey, shwmai, Louis? Hi, Matt, sut wyt ti? Fi'n ffain, diolch, fi'n ffain. Thanks for asking. Now, ble roed ti'n byw yn Australia? Wel, dwi'n byw in Sydney, wrth gwrs, yn canol Sydney. Pam o ti eisiau dysgu Cymraeg? Roedd gen I ffrindiau sy'n dod o Merder Tydfil, ac roedd nhw'n aros efo fi am spel. Ac roedden ni yn siarad am y iaith Cymraeg, achos roedden nhw wedi goclu y iaith. Ond o'n i'n meddwl bod yn peth od. Ar ôl I mi ddod I Australia, o'n i'n trio dysgu Cymraeg, ond roedd o'n anodd iawn achos doedd ddim modd I wneud o. Ces I hyd I say something in Welsh ac hefyd her fawr Gymraeg ar y BBC. Mae'n hyfryd iawn I ddysgu Cymraeg. Dwi'n licio yr iaith yn fawr iawn. Now, Louis, ers faint wyt ti'n dysgu Cymraeg? Ers 3 blwyddyn. Gyda phwy wyt ti'n ymarfer dy Gymraeg ar Skype ac o ba wledydd maen nhw'n dod? Yn aml dwi'n siarad efo Aran, ac weithiau dwi'n siarad efo Kim, pobl o SSIW. Ac maen nhw yng Nghymru ydyn? Dim ond Susanna, weithiau dwi'n siarad efo hi, mae hi'n byw yn y Ffindir. Felly, bod chi gyd yn byw mewn gwledydd gwahanol, mae'r gymuned Say Something in Welsh yn fach yn dydy? Ie, mae nhw'n ffrindiau, ie. Oes tips gyda ti I fi? Mae'n hawdd os ti'n yfed tipyn o gwrw pan ti'n dysgu Cymraeg, dwi'n meddwl. Done. That's done already. Yeah? Dim probs. Dim probs, buddy. Dyna'r ateb. Yfed. Dwi'n dysgu bob dydd am 1 awr, neu weithiau 2 awr. Pan dwi'n cerdded I fy ngwaith, dwi'n dysgu. Felly, wyt ti'n gwrando ar wersi Say Something in Welsh tra ti'n cerdded i'r gwaith? A sut mae'n gweithio wedyn? Beth wyt ti'n neud? Wyt ti'n ailadrodd, neu oes gwaith cartref, neu beth wyt ti'n neud? Wel, dwi'n gwrando ar y gwers, ac hefyd weithiau dwi'n gwrando ar Radio Cymru hefyd yn y nos. Mae hynna yn helpu fi hefyd. Felly, fysa ti'n licio dod I Gymru I fyw am gyfnod? Ie, wrth gwrs. Mae fy Nghymraeg a fi, o'n i'n edrych ar tai effallai I byw yn Gymru yn y dyfodol. Dwi ddim yn siŵr. Wel, Louis, mae wedi bod yn hyfryd cael sgwrs efo ti. Gobeithio newch chi brynu'r tŷ yna yng Nghymru achos fydd yna groeso cynnes iawn I chi yma. Diolch. A diolch am fynd ati I ddysgu Cymraeg mor dda. Mae'n anhygol. Ie, da iawn. Diolch yn fawr, Louis. Diolch Nia, diolch Matt. Hwyl. Hwyl. Hwyl fawr.